Tarehe 6 ekiraabeho ebiro 6 by'okwezi kwa kabiri omwaka ogu kwonka kandi disiturikiti eya Bushenyi nibaija kujaguza aha biro 10 by'okwakabiri omwaka ogu. Na democracy ebiro ebyo nimumanya entegyeka eyabaire eriho kwonka hati okurugiirira kimwe aha grassroot entegyeka nungi eriho abantu nibetoorana chairman one, chairman two, local councils zoona mpaka LC5 then tuza kureeba legislature aba MPs abantu nibabateera abantu batoorana president ou barikwenda ekyo nikikyeta restoration of democracy nahabwekyo oburofa obu turikugyezaho kworeka ngu nitwihaho nibwo oburofa obu obwabaire we had no democracy elections people were not exercising their rights. Nashoboorora arikugira ngu ekyabareetera kubaasa kuba nibayonja etauni ya Ishaka n'ahabw'okushanga ngu Nibenda kwijuka akamanyiso obu mukuru w'eihanga rya Uganda His Excellency Gen Yoweri Kaguta Museveni hamwe na bagyenzi be bateera eisasi ry'okubanza bakarwanirira obusingye obwa Uganda omu mwaka ogwa 1981 aha biro 6 by'okwezi kwa kabiri. Nk'oku mwareeba nitukora obuyonjo na hati tukirimu nitukora obuyonjo, twakora obuyonjo aha omu Bujeeta Bushenyi omu tahuni, omu Ishaka. Kwonka aka ni nk'akamanyiso ngu 1981 ebiro 6 nibwo mwene Kaguta Gen. Yoweri Kaguta Museveni na bagyenzi be nk'oku baatandikire struggle, oku baatandikire ekishaka, nka Gen. Elly Tumwine owaabandize kuteera eisasi ry'okubanza na bagyenzi baabo. Lieutenant Colonel Rutaro yaayongyera yaagira ngu eby'enkurakurana bikeeyongyera tibikiri nk'ebya Uganda ey'enyima ngu buri muntu weena naakora eki arikwenda ngu kandi n'okuryanana munonga omu nganda kukahweraho kyarimwe. N'ekindi, n'okuza kureeba socio-economic development, entunguuka eriho, starts across all the country. Owareebire Uganda omuri nkaaga, owareebire Uganda omuri nshanju, owareebire Uganda omuri kinaana. Kwonka twaza kureeba Uganda ya 1990 n'enkumibiri n'okweyongyerayo, nooreeba ngu empinduka n'ey'amaani. Nooreebera ahari Ishaka yonka, nooreebera ahari KIU University, Nooreebera aha mbeera y'abantu na social services, entunguuka eriho yoona nedemonstratinga what we call socio-economic growth. Deus Mukyenga ori mukuru w'entebe ya kashatu ahabwa Ishaka Bushenyi Municipality Yaasiima ab'eby'okwerinda eki baakora hamwe n'obwebembezi bwa mukuru w'eihanga rya Uganda ngu ahakuba omu bwire obu abantu nibasiiba buri omwe naakora ekye hataine obataire hamwe. Nibeyagara abantu bakora bizinesi bakwatira hamwe. So ningira eizooba eri n'eizooba rikuru kandi ninshaba buri mwaka buri mwaka eki ekyakorwa kigume kikore. Buri biro bitaano tugume twihire etawuni egi. Buri biro bitaano tugume twihire ahabw'okwenda kwijuka ekiro kya Kirayisi. Kenneth Mujinya ori owa boda boda nasiima enkwatanisa ahagati y'amahe g'eihanga rya Uganda aga UPDF hamwe na pooriisi ei bayoreka omuri Ishaka obu baaba nibayonja etawuni egi. Eizooba eki twareeba eky'amahe gaakora eri izooba twakisiima kuba twaranga amahe nigakwatanisha n'abantu tugakora n'abantu. Kandi twayongyera kusiima kirinika etawuni yaitu twaranga n'abantu kuba twaranga kare nibakwatanisa naitwe baranga oku twabaire nibatiina kugira ngu turabayo tugabugane tugatiine twaranga amahe tigakiine nshonga twasiima kandi twasiimira kimwe. Nibeebare bagumizemu bakore bati. Emikoro eya Bushenyi empango erikwija kubaho aha biro ikumi by'okwezi kwa kabiri omwaka ogu kubaasa kuba nibajaguza ekiro ekya tarehe siita.